Malo se jutros i iznervira i smija. Ali sjećaš što je prvo nervoza došla prva, pa onda malo se i smija s nekim ljudima. To ti je, što ja kažem, nekad samoposluga šega. Muđe, znaš, one samoposluge, ovaj... I onda ti odmah ono nešto nude, znaš, stanu oni najbogatiji, oni što vozaju Porsche, Ferrari, jebo majko, one male jogurte dijele, da se to proba, kaže, hoće li uzeti, onda oni, oh, so amazing, oni se jebo te jogurt, onaj neki, što kaže ovaj moj Grk, Jorgos, on je grčki jogurt, neki ovdje prodaju, ko fol ovoj, kaže, grčki style, onda ja pitam Jorgosa, reko je, svidio onaj grčki novi jogurt, ako moram ga probat, onda on kaže, ne kaže, jebote, na našem, na grčkom ti je malakija, jebote to, možeš ti njima ovdje prodavat, što samo napižeš i počneš pjevat onaj sirtaki, eto ti jogurta, jebote, taj, kaže, jogurt, joj, tako se smija, ali uđem, onda me ti nerviraju, ti što ne znaju šta će otpara, daj malo jogurta da onako proba, dadnemo, znaš kolišno je ono bolan jogurta, pa ne, mačka bi bila gladna za 5 minuta. I onda, oh, thank you, thank you, mršu pičku maternu, tu zauzmaš mi po samo posluge, zajebavaš se. I aj sad ja produžio tamo, trebaju mi jaja, možda ću pojesti jedno. I ovaj, stojim tamo, guram se, i ovaj, neka žena naša, i čerka joj, i ta žena, znaš kako starije žene, a žene su te starije, bolan spretne, znaš kako ono na jaja prebire, otvori onu kutiju, pa gleda da nije puklo, i šta ja znam, a viće čerka, joj, pobogu, mama, više, i ta jaja, reko, ja, odmah ja prišao, reko, nemojte gospođo, ja znam po sebi, ja dođem kući, otvorim ono, ako je meni puknuo to jaje od ozgo, ja njega ne mogu da razdvojim, ako ga moram, onda mi se ono žuto ubijelo, ne mogu da ga umutim, kako me tu nervoza, reko, i safra, safata, ne mogu ti to opisat, joj, žena umrla u šege, i tako neku šegu organizuješ na jajima, na odjelu za jaja. I jebote, svega ima i naši suda sretneš, majke moje, kao buš mi zaluto i onaj bi međad na engleskom na našem propričao starim, pa to je nemoguće. Ali eto, malo se organizuješ poslije ovih konja i grčkog jogurta, ti se malo ovaj naletiš na neke naše ljude, pa se malo ismiješ, onda me ona gleda ko je ovaj jebote, šta ovaj, gdje ovaj jaja i to. I rekao, ja sam ti 300 u 3 sata razbio nekad. I tako sad jedva 10. Joj, šege, majke, malo dobro je, hajde, ovako malo dam, počne sa šegom, vidit ćemo kako će nastaviti. Tako nekako je oblačno, nikako što kaže da ne znaš šta što sebe, ali to organizuješ malo šege i motivacije. Ćao.